Sasa ukacisanga nuko uvuga ngo amajambo yawe tuzoyibuka nka gasore yarabuze amajambo yo kuvuga basimbizi shamwe abantu basimbizi nakati y'abamwe ntirigere mwizere muhevu nyumba 10 wewe ugiye kumushyiramo mu ndirimbo ivuga kwa gasore kweli ahubwo icyo nyene tu nakunze petete no mushimira petete nico gikomeye no kurinda yakurinda kwiwetu Stade bararinda tuko kuri ariko nkatsinda sasa none wewe kubekura aba bantu none par exemple aya abo yavuze bande kwanza yavuze bande bayihevye mwebwe baby face ko mwage guhibongoza najewe ndimwo none kana mubaze none tonto nimba yuko none je uyu munsi niyo baby face nituzofa none dupfuye wewe ntacyo yokora ku bwa hip hop agayagarara no kubera kudepanda ku bantu we nishobora guhagarara nka wewe bifese igihe hagarara yari kumwe n'abandi ntihagaze aratuma hip hop nyine ihagarara zanunze zose ntiyatwaye award ngahagarara nk'umuraperi nawe hagarara petite n'igihe cyawe reka kuraba abantu baraguca intege none gutasha namye ndaba Leo Sensori ni sebuko wa Kanye West ngo amaze kumutima ko ngo incuro zine kugira ngo ashobore gushika iwabo amubone na byaka Sensori umukobwa wabo mwango ntarashika umukombozi we arashika na Emeline muhira je Yes, bakunzi bambarengo media neka tubaramutse ariko kandi tubabwire gira subscribe kuri YouTube yacu ube mu bambere babona ibiganiro byacu dukora nkuko mubibona imbere ya kamera turi kumwe na Mkombozi Lucifer murabona ko yanashajije yambaye ikanzu nibaza ko ngira ngarafunze ariko benshi barakunda kuvuga ati bivanye n'ibintu ririmba filosofi yawe umengo ahantu ibintu jaye no kwemera ntaho uhagaze uno mushura bigaragaje tubibonere mu iyo kanzu iyi kanzu just ndayifata nk'impuzu tagatifu ubutagatifu bwayo ni iki ni kubera wambaye impuzu yera mu ijoro n'umuntu yari yinyegeje arabona ko ari mu cyizere kurusha ubonye umuntu mu ijoro yambaye ibintu bitukura nk'ibirabura so icyizere tu kwandi kini nacyo irakwigisha n'isuku kubera n'ujya mu bintu by'Imana atasuku udafite isuku na isuku rikeneye iryo muri roho n'umubiri irakenewe ntacyo bivuze reko wowe umuyisilamu ariko usanzwe uriwe kandi kweli bose nyene ndakunda uko bikora bizera Imana je naho nobona abantu biyunze gusa ariko bavuga Imana imwe nkabamvuze yuko babuze umuntu niyibe yabize umuntu nashwane babona umenga turasangiye kwizera aho uri n'ishapure wari kuyambara ishapure yera nari kuyambara bose nyene sinari kuyambara nga hejuru yiyi kubera hari imico y'amadini yava yafise n'imico petete imico aba ushize kwishapure kuri iyi si byiza kuri bo ucumenga ushatse kuvanga imico yino nino mugura amaze kuyambara ndamaze kuyambara kandi wo yambara no yambara nakibazo ubunene ko uvuza ahantu bakoraniye abantu no musaba abayisilamu afise uvuga ngo abari mu kwemera kw'idini ya Islam barafunze ariko kandi n'abakatolika nabo bahora mu ikarema nimba ntibeshe singukanije bijanye no kwemera bari mu ikarema kandi basa n'abagiriyo rimwe wari he wakora wafunga hose wari muri karema ukongera ukaba no muri mwezi wa Ramadani bagiye nafunga umunsi umwe isabwa kubita zibiri gusanga muri karema kabiri mu ariko tunyene icyo mba mshaka nuko kwisubirako cyane icara nkisubirako kandi ibiryo uyu muntu ahaze kenshi umubiri wiwe umubiri wiwe ubushaka ibintu byinshi kenshi n'abagabo bumva ngo bifuza abagore baba bahaze bakaca bahemukira abagore babo ariko tubatariye biragoye so sometimes umubiri nawe uratuma kurya nako nyene guha umubiri cyane si byiza ifoko duha umubiri gake roho nawe tukayiha cyane sa muri ico gihe iyo numvije amawaidha canke nkumviriza abapasiteri bariko baravuga ubutumwa biranyubaka cyane naho ngerageza kuyungurura hajumba mbona umengo sigwanje yes Mkombozi 2024 wahitanguye gute wahitanguye neza je kwenda shima nahitanguye neza nahitanguye na biopower
Okay. Ndo y'ubucafu so isabune nziza asubira kunyizera yavuga ati yawe ni sawa. Umuntu no kuri Kote barashaka kuzisangayo. Uziri hajya kwa Siyoni. Hajya kunyama nyene. Kuri Kote buntazi. Kunyama Kote buzira hari nyene kubagiye kurangura ariko biro twashize hajya kwa Siyoni ndani. Urutembera mu isoko ryo kuri Kote? Meruka gutembera akiriyo Biopower. Akiriyo Biopower. Ko yimukiye kwa Siyoni ngenda kwa Siyoni. Wowe ibintu wumvise byabaye kuri Kote nka wowe wobivuga ko iki ku bantu bameze nka kurya? Iyo nibaza yuko kubera uburyohe bwinshi n'umukobwa nawe nyene yari biterame usanga si bose babimenyereye bamwe babibona ku ifoto so babonye umuntu imbere yiwe uko to umubiri nawe urakunu uvuga kandi iyo uvuze hari gufata n'ingingo. Okay, speaking of tuje ku muziki tuvuge cyane kuri hip hop. Wowe uri mwana hip hop kandi navuga ko uri umwe mu bantu bandika ariko kandi tuvuze kuko tuvuze mvuze hip hop jambo kubwanditse nurama mabiti menshi ukambwira mvuga iki yawe nyene ngayibubwira naho ntukwandika rap indimo sana guys sana Sadbazo gusora indirimbo yitwa nka Gasore yaravuze ko hip hop mwayitaye aravuga ko wewe wagira igarukire watanguye kuhita ni we kwanza kwaje twatanguye kumenyana turabaraperi sivyo ikimwe wana veski kosi baadaye we yarayitaye twebwe twa peteting yangu ni jena bifesi ntisanga dukora umunsi nkanje ku ruhande rwanje nkora umunsi rap ikindi gihe nkacyanzana yo kuririmba kubera album ndiko ndakora mbashaka nshye style zose kugira ngo abantu bose arabakunda amajambo menshi n'abakunda make bose nabanje uko ariko kweza biwe yari ayizigiye kingana gute kinini ya cyane so yavuze ko ariko yabonye mwayitaye sikuyita ahubwo tunyene naje nasanze hari abami hari abantu bamaze kwita abami cyangwa gutireka abo bami barabe kuntu bo defend ubwami bwaho ariko urabona ko hip hop nimba batangiye kuvuga uko cyo tubaza abami n'umwami ni gute ko ariko baravuga ngo ubwami bwawe buraregarega so uko ariko tunyene ubureka sasa ubwami nabwo buze sasa ubungira nze muri hip hop nyene ndabahe ariko na Karene namaze gupanga yuko yatonga yo kuririmba kaza yo kurapa iturimo vraiment hip hop iturimo kingi wa hip hop tuvuge ko ari ndino munsi sinzi umwe wese arafise uko yibona kuko hajya abantu bose ku bagore babo bitwa abagabo sasa gikuru nukuraba eske n'abagore babandi bakwita umugabo cyangwa n'abagore bawe tu sa muri icyo gihe sinzi ariko genda ubwami je sinigwanira uko umwami uri bwami genda ubwami urabye barapere benshi binspira ku bwami aho uzumva bitwa abami ni ikibazo bya narumvira sana ubwami ncyanda nanye mvuga uteka mbu umwami kubera ubwami bwari bwafashe urugendo sasa ubwami bwaje ni intwaro yose nzima kuva kuri nyumba kumye gushika ku mwami Fabio Vera yaravuze ko benshi bamutaya urugamba asigaye ari wenyene benshi ngo bagiye guhibongotse nibaza kaje tuja mu ufisindira imbiri out itwa Mugabo nayo si hip hop Mugabo ni indirimbo kuririmba yasohotse kwinzo rya 8 kwezi kwa 3 umunsi wa mpuzamakungu hariwe agatika kabakenyeza avuga ko mwensi mwamutanya urugamba ari nayo mpamvu ngo atani soko ry'umuziki wa hip hop mu Burundi rihari kubera mwabihevye mwamutanya urugamba uwo ni Fabio uwo binaniye abeshere ikirago none shaho nukuvuga uwo binaniye abeshere ikirago nukuvuga none nukuvuga ko nimba byaramunaniye ngo nawe nyarafite indirimbo yitwa umwami nimba byaramunaniye kudefanda ubukingi bwiwe kwekera ababandi jewe ko nashoye kudefanda hip hop ndije nyenda hagarara
nuri ruguru nuri hehe aravuga uti ya hip hop kabisa irafata none ko ari je ninja no mahiganwa yasanganiro award ndije nyene nk'umuraperi nagiye mahiganwa ya smart ndije nyene nk'umuraperi ariko nkatsinda sasa none wewe kubekura abantu none par exemple aya abo yavuze bande kwana yavuze bande bayihevye mwebwe baby face ko mwage guhibongoza najewe ndimwo none kandi mubaze none tonto nimba yuko none je uyu munsi niyo baby face nituzofa none dupfuye wewe ntacyo yokora kubwa hip hop agayagarara no kubera kudepanda ku bantu wewe nishobora guhagarara nka wewe bifese igihe hagarara yari kumwe n'abandi ntihagaze aratuma hip hop nyine ihagarara zanunze zose ntiyatwaye award ngahagarara nk'umuraperi nawe hagarara petite n'igihe cyawe reka kuraba abantu baraguca intege none gutashaka ntambuke nkuko wifuza ndashobora gushaka kwiruka none amaguru yanjye so je nibaza yuko kandi ikindi nacyo ndiko ndakora album mashaka ndyohera abantu bose nije mfise vision yanje niyo kandi oranka mugabo nakiwacu k'ikirundi kandi mukombozi mwe mwamenye nk'umurapere kubera yaje nka rap ariko mukombozi n'umuntu agerageza gutabara cyangwa gutabariza abandi kwavugira kugira iki none mugabo siniko ndavugira abakenyezi none si wa mukombozi nyene unahinduye umudiho hari kibazo saki wacu k'ikirundi none akiwacu k'ikirundi tukihoze sasa ikindi nacyo tuza kumenya wewe nimbuzi kirundi gusa urakiye ubwenge ariko jewe nzi kirundi n'icyongereza bisigura yuko aricyo ndakurusha naho kumenya kirundi ari ubwo bwenge ubugugu no kutamenya ikirundi ukamenya icyo indimi mva mahanga kandi uri umurundi muri icyo gihe udubuye mu Burundi ariko utoye nkabanzi hip hop nkabanzi nizo kuririmba none yaba ya kabiri muri nuze muri EAC live show none abanyagihugu bayitoye none bajya bayikunze none twaye kuba tubahoye iki none tubareke nabo baryoherwe none tubabazwe n'umunezero w'abandi ikitatunezereza kinezereza abandi nta kibazo reka bakige so je nibaza yuko ntiduhave twirefera ku bantu badubuye kandi Imana yari yamaze kuduheza yatuhave tuvuga yuko Imana yaduhaye impano yo kurapa no kuririmba yuko ntishimire kweri kubera gusa wewe uhagaze kuri rap yes ubuheruka Bface on the floor twari kumwe mu kiganiro ya Selection we yavuze ati ndavye ndirimbo nkagwa gasore ya Sarbi je mbona yarayononye mugabo yaragerageje tu narabonye abarinje batari bake bagira comment ziwa Fabirov twarakoranye naravuga ati jewe ndavye Sarbi ndirimbo vremira kaze yarayikubise kabisa ndakene kumenya comment yawe nka mukombozi ya ndirimbo nkaba gasore ya Sarbi uyumvirije koko nkawo nka mwana hip hop ya ndirimbo bona Sarbi bana yaramomoye cyane yaragerageje kweri tu nacho yamomoye kubera hip hop irafise ibintu ngendegwa kwa nicambere mbere kwanza ubwanditsi je ni kintu kiba kirabwa cyane titre kandi atangura titre hanyuma je titre sa kuidefanda kuidevelopa ayo bikora idefanda je titre yanje nuku ni kubera uku nuku sasa ukachisanga nuka tuvuga ngo majambo yawe tuzoyibuka nka gasore yarabuze ngo majambo yo kuvuga basimbizi shamwe abantu simbizi nakati y'abamwe nirigere mwizere muhevu nyumba 10 wewe ugiye kumushyiramo mu ndirimbo ivuga kwa gasore kweli ahubwo icyo nyene tu nakunze petete no mushimira petete nicyo gikomeye no kurinda kurinda kwiwetu Sad Baraline tuko kurinda kwiwetu ariko icyo nyene tu yes rafite indirimbo iri out yitwa Mugabo indirimbo yasohotse ngisojya mu 8 kwezi kwa gatatu n'umunsi mpuzamakungu hariwe abakenyezi indirimbo tubwire indirimbo yanditswe yari dedikana niyo novuga ngo indirimbo ubutumwa hanini buraba bande message washaka kishikira yarabashikiriye abo bantu okay indirimbo yanditse kuva 2018 nibuka nari ndi Kampala ndanayikora ndagenda ndayisubiramwo ndanayibagira sasa ubu sinzi ukuntu nimviye umunsi mukuru w'abakenyezi ngiti ahubwo sinoba ko indirimbo mba ndazifise mu nzu nje ndasokorora nyene ndeka
isohokere ya reka ndabaha abantu kubera ari maze imyaka myinshi ari guhavumera ubwano so uko hanyuma intumbero nuko sasana ku bakenyezi kuvugira abakenyezi si no kumenyesha abagabo yuko atari byiza nkabereka ukuntu kera mwarasohoka hamwe ubu none usohoka nande y'amajambo meza yose wamubwira ubu yabwira abandi so nariko ndamwibutsa naho niyihindukize ariko kandi n'umukenyezi nawe nyene amenye yuko nta impamvu ituma umugabo agira vengeance basanga ajya vengeance baye kumubabaza bivanye n'ibyo amukorera so bose icyo ndababwira ariko cyane cyane ngira umugabo kubera niwe afise ingufu mu rugo niwe mutwe umugore n'umutima hasi umutima urakenera umutwe n'umutwe urakenera umutima muri icyo gihe nyagihohotera ubundi mu rugo yabo message y'abashakishikira yarabashikirije message yarabashikiriye ariko ntirabashikira neza abamama nibaza yuko nifuza yuko bazotera kwera ikideo kwera yabuze ikideo nico gikenewe kandi ya ni projet y'abamama tu nayikoze ku bwabo muri icyo gihe nzokwemera ko yabashikiriye neza mu gihe nzobona bambwite bana Mkombozi twakurondeye dukeneye gukora video y'ijya ndirimbo Okay, that's right. So ku bantu batarayira barako kwikana Marengo Media agende kuri YouTube ya Mkombozi kugira ngo mushobore kuraba indirimbo yiwe iri out yitwa Mugabo. Yes, ni indirimbo irimwo amasanamu si official video mugirimo amasanamu atari make ndetse arimwo na Emerine musanzwe muri mu rukundo ndetse munafataniye n'umwana namye ndaba Leo Sensori ni sebuko wa Kanye West amaze imyaka amaze kumupima ko inshuro 4 kugira ngo ashobore gushika iwabo amubone na byaka Sensori umukobwa wabo mwango ntarashika Mkombozi we arashika na Emerine muhira je sindashika neza ariko narashitse peut-être sinagiye ntwari kuko no muri Mugabo amasanamu yiwe arimo araryohewe ko yajya nico gituma n'abavyeyi bavuga uti mwana ikiringo atubwiye kuzoshika neza tacakirindiriye kubera turabana n'umwana wacu aranezerewe ahari kuko shaje abavyeyi kenshi bababazwa cyane n'umwana wabo ahari atafitiye mu munezero atamunezero asangayo ariko avuga uti kweri umwana anje ni wihute pe wihute turabona ko umwana wacu ari mu kamwemwe karenze so uko ariko ndabirimwo kandi umwaka nuzohera tabishitse ko kweri ko yabiri mu byifuzo naho nyine ndamuhesha agaciro ko yaragakwiye ya umugore mwiza arakwiye agaciro kabisa ya twitega ubukwe gusa mariage ni iki byose tubyitege ubukwe gusa ubukwe siyo mariage nyene reka ubwo nyene gusa ubwo nyene bwo nifuza yuko bwokoreka vuba kubera ndamuha agaciro akwiye ambyarira abana beza n'umugore mwiza yitonda zimana arasenga so twari muri Marengo business turafise ivyuma bitari bike tuzogira mariage photo video twe turavyiyemeje yego muri Marengo turavyiyemeje hariya yego ndabakomeye amashi kwanza mwakoze mutanguye kare basha twe intererano yacu umugisha unzindukiye ko nabyo ufite n'umwana yitwa Mvura y'imigisha Mvura y'imigisha kabisa ni aha yakwijya ameza ngayo cyangwa umwaka ubu ari mu mezi 8 ari mu mezi 8 warafungura twose agaswari karaboneka yego karaboneka kweri kavuye muri Rundi Boy Rundi Girl Rundi Boy na Rundi Girl bose bari kumwe kweri bashikira umwana brand ya wigejeje he ya Rundi Boy business ya Rundi Boy na Rundi Girl ya ndashima Imana kweri bagusa bona bwambe byaramvuna yakwera byasaba ko ntuma ku muzigo hanze ko tsanga ishanje iki asanga ngira ngo ndayigurishe bisaba yuko ndayigurisha mu biciro nyene byo tuma ndonka inyungu ariko ubu twaronse abantu bazanye mashine nziza nga ari tugiye kuza turakorera ngaha nyene wacu ko nabona umengo ndiko ratakaza amahera menshi amatike iki ya hanyuma nyene tucye ko tondera n'ikibanza kugira address nziza bona imizigo yose imaze kuzana imperera ko mu maboko yumviye yo nshira mu butike byari kuba ari bya danger sana ya yes uno mwaka Mkombozi abakunzi bawe bakwitegeko iki ya icambe na mbere banyitegeko kwanza banyitegeko isi nifuza international twifuza n'amadolari mu gihugu
amahera mva mahanga yaze mu gihugu twishore twebwe turamarundi turi produit yo mu Burundi twishore hari yatuzana inyungu z'amadolari so niyo ntumbero muri ico gihe hari babibuze kugira ngo tubishikeko amahera muri ico gihe nzofuma nsohora indirimbo nke ariko ndabe yuko intumbero yo gushika hanze yoshoboka indimi zose turazizi igifaransa icyongereza ikirundi ikigande igiswahili so cyo wumva yuko ataho tutoshika mu gihe turonse akanoti ushyiremo no mwaka hagati yo gukora indirimbo nyinshi no gukora kugira ngo umuntu aje hanze nico washize imbere gusumba ibintu nico nashize imbere gusumba ariko chance reka niyakizokwanka n'imiburiburi chance kumera tuzobagara mu kubagara ni kugerageza tuyarondere ngaha nyene tubana dushimisha ba tubana dukonganya kugira ngo yagwire ya mu rwego bifuza yes mukombozi tugushimira ukanya waduhaye merci sana Malengo TV hanyuma nyene mushireko na link ya Mugabo yes muri comment ngo abantu bumva ubutumwa bw'abagabo bahotera abagore no kubwira n'abarundi baja mu mariage niba bakurikiye umuceri baje batumiwe nk'ivyabona vyiki ivyabona burya bumwe muri ico gihe burya bumwe butitutse bisaba yuko museruka mukaja kubanza kavuga uti we mugabo abagabo bakaja kubaza umugabo none ni gute mugabo none wewe wibagije ko twakurikiye umuceri watugize ivyabona by'ibinyoma muri ico gihe bagende hajya babaza impamvu babahuze nibazoba impamvu yabo gushwana cyangwa bashwanye nibazoba impamvu yabo kuja kubavuga hiyo ahubwo barondera inyishu bitwararika inyishu cyane kuko igihe biyunga bari bahari batandukanye nibo ahubwo tuzotwenga sasa